ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد درس ما شرح منهاج محلي بحث الشاهدة يعني مشاهد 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 بحث دعوة وشهادة دعوة وشهادة بله. شاهد şahidi şahid şadayevan çelişkili çêbibe yani davê da şahidi ya şahidi ya çelişkili ya şahida çêbibe durum çawabe bahsê. نعم. إذا قال آجرتك هذا البيت هذا البيت من إجارة دايت سيدة ما يخون ده ها؟ ما وين ده أما جولا مشوار كثير إذا ما خندو ما داشي قدرك هاتو مرجع تو زمان. ها؟ ام مرجع هاتو قدرك. لا لا سير إذا تنة أجرتك هذا البيت شهر كذا. ولو ادعى ولو سيدة ولو ادعيا أي كل من اثنين شيئا في يد ثالث أو بدل ولا بدل يا أما شو بدل بيش بنمي بنمي باراجراف بنمي. أبيا أنت بيوضع على قضالية أبيا بيوضع كده أو شيء بداية. جبرا دا بيجي باشتري أترام ما بيخوندو بخوندو. بله كلام كذا. ما بيجي. أجرتك هذا البيت الشهر كذا فلان ما إن بعشرة بداية. فقال ملكك بل أجرتني جميع الدار أو الدار المشتملة عليك شامل سر بيتي جده هذه النداية بالعشرة. يعني البيت من أوضك داية تبدأ ده كذا أو البيت خاني تبدأ. تمام بله أما سبق لي هذا أو مش من. ها؟ مقول سبق لي بيها ما بيها قندية بله. وأقام بينتين هاد وجه شهاداني بما خالاه شهادي يقول إنك ده ودي دايب ده كذا شهادي ب ده يقول إنك خاني تبدأ كذا. تمام. تعارضتا هردو كم نقل شهادو تساقط. تمام. وفي قول يقدم المستأجر شهادة المستأجر يقبل كما لما في بينة من زيادة غير البيت شهادة ودا زيادة ناو زيادة غير أودج كبابري يعني خاني تت كبابري. والأول قول أول كتب تعارضتا ينفي الترجيح بذلك الترجيح بزيادة غير بيتي نتيجة. تبينا أفن هذا كان قرشي هذا أدبي أودكي أو جبي خاني تب أو حال ده أويا ويش هذا ده أويا ويش هذا ده أما هذا الشد يجي اعتبار بخير. نعم. ويقول على قول سقوط سر قول التحال الأكبر يعني تعارضا تساقطا يتحالفان أو يصوم خو أو يصوم. تمام. سمك صوم خوارن ينفسخ العقد. تمام. عقد فسخ دبا أو يفسخ على ما سبق. أو ينفسخ. يا تفسخ كده. نعم. يا فسخ دبا يا تفسخ. نعم. عبارة تكلم غيني. أظن في البيع على ما سبق في البيع وعلى المستأجرين أجرة مثل ما سكن في البيت أو الدار. وعلى المستأجرين نسال إيكو إجارة كريه أجرة مثل ما سكن في البيت أو في الدار. أجا أجرة أو ما يكو ما سكن ما يكو ساكن سكنه. مالی دا و یا خانی دا اجرت اوده چه اگر به اوده اجرت اوده اگر به خانی اجرت خانیه. يعني از اونا پشتی که عقد فسخ بو بقدر که تیدا مایه او کل یا خود دا او اجرت بله اگر اوده ده بیشه تمام فرق نه به اجرت اوده حبکی به خانی تم ده او اجرت خانی تم برو فسخ بو فسخ. Ew dawe çû, fesix bû. Ê îja hinkî tê de mabû, di odê de maye ya di xanî tev de maye, ew ê ucreta vî ucret û mîsayî bide. Ah. Musade bû kî kelîme bêje paşê. Me. Tesaqet çêbû çênebû, tesaqeta çêbû. Me. Di kur de dimîne, ev tiştê ku tê de maye ew ê ucreta wê derê bide. Ucreta yê min çar heb camê re bînin. Tamam. Ücreta Tirkiyê der de dimayî, der kê derê xulan niştiye ücreta wî tê. Xanî xanî ode ode. Ve tecî'ul qur'etu ale's-sahîh, qur'et tê çêdibe ala qewlî îstîmalî, ser qewlê ku divê em ê her du şahada jî qebûl bikin. Serî qewlekî îstîmal dikir digot em ê her du şahada jî qebûl bikin. Îca ku me her du şahada jî qebûl kirin, îca em ê çi bikin? Me qebûl kir ê her du ê wî jî qebûl kir. Her du çelîşkîlî ne nayên bi hev re. Ê çawa çêbibe tê wî jî qebûl kî, wî jî qebûl bikî tê bînî îca qur'e bikî. Tê têkî navbeyna her duya qur'e bikî. Tamam. Dûn el-qismetî teqsîm nakî. Û wel-weqfî, dûn el-qismetî wel-weqfî. Tu ne dizî sekinandin û ne jî tu teqsîm dikî. Femen xerece qur'etu umile bi qewlî. Ê ku qur'a wî derket ê bi gotina wî bê emel kir. Yanî qur'a ji kê re derket? Ê ku dibê ode, ê ku dibê temamê xanî, ew ê li gorî para kê ke li gorî para wî bê emel kir. Welew îddia, îddeeya, du meriva dawa kir ey kullun min îsneynî du meriva şey'en, em hatin tam gihîştin vira. Tamam. Tamam. Îddia şey'en fî yedî thalisîn. Tamam. Me du meriva me got kî ku avî malê anê ka min got ê min e te got ê te got ev malê ku di destê Elî de ye ev xaniya Elî ku ana tê de rûdinê min got ê min e min ev qasî jê kiriye şahid bû min perî wî filan tarîxê de perî daye te jî got ê min e min ji wî kiriye min perî daye. Tamam. Enkere hema ev ê siya jî Elî jî got ne ê te ye û ne ê. Tamam. Ê enkere hema. Ve eqame kullun minhuma beyineten ennehu işterahu. Ve eqame kullun minhuma beyineten ennehu işterahu min. Tamam. Min jî şahidê xwe anî ku min ji Elî kiriye, te jî şahidê xwe anî ku min ji Elî kiriye. Û şahid anî kî ve vezene lehu semenehu. Şahid jî anî jî got wela min perî wî jî ulçî kiriye û dayê. Te jî got min perî wî ulçî kiriye û dayê. Tamam. Em ê li vî binerin. Fe în îxtelefe tarîxu tarîxu eger tarîxa ku ez dibê min kiriye a ku tu dibê min kiriye. Tamam. Eger tarîx degişik be hukime lil esbeq. Mele. Kîja tarîxa kîja zû kirî be em ê bên ji wê re. Mele. Tarîxe. We îlla eger kî îxtelefe tarîxun tune be. Tamam. Bi en îttehede tarîx. Tamam. Tarîx ez dibêm pêncê Nîsanê min kiriye tu jî dibê pêncê Nîsanê min kiriye. Beh. Tearedeta her du hevdu çelişkîlî dikin. Tamam. Ê feela qewlî suqûtî ser qewlê teareda tesaqeta be. Tamam. Yehlîfu lî kullî minhuma yemînen ennehu ma baa. Belê. Me heta vira ji xwendibû ha. Hê ev ra me xwendibû yanî ha. Belê. Ew ê ji me hediye re jî mêrik son bixwe Elî ku ne mifrotiye te û ne mifrotiye te. Wela tearude fî semeneyn. Yanî ez jî dibê min kiriye min pere daye, tu jî dibê min kiriye min pere daye. Tearud di vir de çelişkîlî tune. Şahidê min jî divê te pere daye, şahidê te jî divê min pere daye. Ê wê gavê du şahidê min jî ku min pere ev qas pere daye kê qebûl dike şadeyên din ê te jî şadeyên din beye zemanî ev her du semen lazimê middaa aleyh. Gere perê min jî bide ê te jî bide. Çawa? Beye zemanî. Ez ona. Ev her du semen jî lazimê wî ne çimkî binê şada şadeyî da ku me vî pey vî xanî ji te kiriye. Û perê te daye. Ê te jî şadeyî da ku vî xanî mişte kiriye perê te daye. Mêrik jî dibê kî ku efendim we ji min nekiriye, min xanî nefirotiye. A şadê me şadê me dibê pere daye. Tamam. Min jî pere daye, şadê te jî dibê me pere daye. Mêrik dibê min xanî mêrik nabêje ku we pere nedaye, dibê we min xanî nefirotiye. Ê ku xanî nefirotbe pere jî pere jî nestandiye. He? Xanî nefirotbe pere nestandiye. Binê. We enkere we fi yedî salisin enkerehu. Tamam. Înkara her yek dike dibê tiştî wisa tune ye. Yanî ew ê rabe deqekî dawa wan dipalişe û wê pere jî bide wan. Ana de. Em şahid deqekî şahid şadeyê çi bikin? Min got. Şadeyê şade bi şadeyê bi bi kirînê û pere dayînê her yek. Tamam. Mêrik jî enkera ama înkara her yek dike dibê kî ku efendim min nefirotiye. Tamam. Piştî ku divê min nefirotiye we navê we pere nedaye. Min. Şadê te pere jî daye. Tamam. Îca wê gavê ew ê çi bibe? Wê gavê wela tearude fî semenî di di tearuda ku binê ewî dibê ewî jî dibê te kiriye ewî jî dibê ê şadê min dibê şadeyî tu ji min re tu min kiriye şadê te şadeyî tu tu te kiriye. Ev ya tearud e. Ama şadê min jî dibê te pere daye kê ê te jî dibê pere daye kê. Pere dayînê de tearud tune ye. Tamam. Ê wê gavê peya zemanî ev perê min jî lazim ê wî dibe ê te jî ket destê wî. Deqekê bise. Bise. He? Bise. Te te î îşev li dersê nêrt bû? Efendim? Te ana mutalaa kiribû vî ya na? Tabii mutalaa kiribû. Ji xwe em eynî di vir de mabûn ana wisa? Erê. Ka îşe ez mane bikim îzna seydayên pê heye? Kerem. Min do nizanbû lê ana min hîn kir ha. Me bi xêra te hîn kir. Ez wan binê. Me got û feala qewlê suqûtî ku tearada tesaqeta be yehlîfu li kulli minhuma yemînen ennehu ma ba'a. Nefrotiye wan. Ê ku nefrotbe wan wela tearude, tearud di beyînê wan de heye. Ew ji her yek ji wan re son bixwe ku nefrotiye wan. Ama wela tearude fi semeneyn heya ku heta ku feyelzemanîhî. Û ev pere jî lazimî dike. Ji xwe ji ber perava son naxwe, ji binî kokê xera dike. Divê min son min nefirotiye we. Ê ku nefirotbe we, tearud di semena de tune heta ku lazimî bike ku pere bide wan. Yanê, lebê? Wela tearude fîssemeneynî, çima liîttîfaqî, bak, liîttîfaqî beyîneteynî ela weznîhî. Tamam. Her ya jî divê ku heqê wî danê kê. Tamam, bira qe bivêjin. Çelişkî di vir de tune, her du jî qebûl dikin ku danê kê. Tearud tune ez olam, tearud tune çimkî ev ya ji kokê xera dike, dawê ji kokê xera dike, ku dawê ji kokê xera ke dawe dikeve, ku dawe bikeve pere jî tunin. Ev ya çikî dibêje son dixwe ji wan re, divê min nefrotiye we, ku nefrotbe wan çawa pere standiye heta pere gerî bide wan. Binê peya zemanî her du jî lazim ê. Peya zemanî. Ez olam. Deqekî, min min godariya te kiriye. Ez ez daw ez ana weka te mane bikim. Ez zanim tu divê çi. Lê tu godariya min nakî a. Serê xwe serê xwe ji nava serê xwe ji nava kitabê bilind ke bilind ke. Ez xulamê te me. Ga gava ku viya înkar bike bibê min nefrotiye we. Min nefrotiye we. Min ji kokê nefrotiye we. Ku nefrotbe wan Çawa pera standiye? Ku pera nestandibe çima yek pera gerî da wan? Ha, îja çawa çêdibe? Feala qewlî suqûtî, li ser qewlê ku em ê tearada tesaqeta, yehlîfu li kulli minhuma yemînen ennehu ma fe'al. Temam, û wela tearude fi semeneynî, ji xwe tearud semena de tune, semen ji kokê tune. Heta ku feyelzemanîhî ku lazimî bike ku ew ê semen bide a. Tune. Nade wan. Mane wisa ye, ji wî pivayî na ser he ha. Tu ji wî pivayî çi lêxî na ser he. Çima? Çunkî ez xulamê te me. Carkî ev ya ji kokê dawê xera dike. Ku dawê xera ke, bibêje min nefirotiye we. Ê nefirot be wan pere nestandiye. Ku pere nestandibe çima yê pere bide wan? Bele. Kek dewam ke. Ê weqîle ne'em. Qîle kij gotiye na. Lazimî wî tê ku çi bike, tearud dikeve semenê, lazimî wî tê ku pere bide wan. Ê feye'lîfu eleyhîma ew çaxê yanê lazimî yanê tearud heye semene da jî. Ku tearud hebe semene da çawa son dixwe son dixwe li ser nefrotanê ew ê son bixwe li ser ku we pere jî nedaye min. Ne ku ew ê pere gerî bide wan a. Ev feyer zemanî xwe der ser edem tearudê. Ji xwe îllan pera nade. Pera nade. Îja em ve gotiye ew ê sadece li ser ku nefrotiye tenê son bixwe, hinka jî gotiye na ew ê li ser hem nefrotiye hem jî pere nedaye ew ê son bixwe. A. Ne'em ye'ef fey'lifu eleyhima ew ê son bixwe li ser her du semena jî ku nesandî. Hinka wisa gotiye a. Mele. Weqîle ne'em. Mele. Ey. Ê deqekî ala ez xulamê te me ji te re çê dibe? Deqekî sebir dikî, deqekî sebir bike. Weqîle ne'em de ew kê bixweyne? Tamam weqîle ne'em. Qîle jî gotiye na. Yanê tearud heye, tearud heye di semene de jî. Semeneyê de jî. Ê feyehlîfu eleyhîma ew ê li ser wan jî son bixwe. Ew ê son bixwe, çawa son dixwe? Yehlîfu li kulli minhuma yemîne ennehu ma ba'ehu yehlîfu li kulli minhuma ennehu ma exeze minhuma semen. Ay wisa son bixwe. Ta çê tiştêk tu dî war çê nake ha. Çê nake? Ne wala ta çê nake. Ez ana qeyd dikim vî dengê me ez karim Viya bipirsim ji xeyrê te jî, ez tişkî ji seydeyê xwe re bêjim. Ez xulamê te me. Yanî mêrik divê, hema min sebir kiriye kiriye, mêrik divê min nefirotiye. Min mal nefirotiye be. Ku nefirotibe pere nestendiye. Ew ê çima rabe pere gêrî bide wan? Belê bêjim. Divê kî mêrik di her du înşatê xwe re bikî ku me vî malî ji te kiriye û perê te daye. Tamam. Mêrik jî înkar dike kî binê tearud ew jî dibê her du jî dibê me kişte kiriye me perê te daye ew jî dibê me kiriye me perê te daye. Tearud di ku me kiriye û perê te daye di kirînê de tearud heye ew dibê min kiriye ew dibê min kiriye şadeyî yê bi kirîna wî didin bi kirîna wî didin. Şadeyî tearuda ku peredanê de tearudê de şahid tune ye. Yanî tearud di peredanê de tune ye. Piştî ku tearud wê de tune ew ya dême qebûl e. Ku qebûl be feyel zemanê ewan her ya lazimê mêrik tê. Îca ku piştî ku lazimê wî tê ew ê wî pereyî ödemiş bike. Weqîle ne'em. Qîle gotiye di wî de jî tearud heye. Ê ku tearud heye feyehlîfu eleyhim. Ew ê li ser semena yî son bixwe wê gavê ew tearud jî rabû ştiyê wî derket. Ez wan Ez wan perê ku nestandiye çima yê bide? Şahid şadeyî dim te. Kuro şahid dev şada berde û yaw nefirotiye ji kokê nefirotiye pere jî nestandiye ew ê çawa pere bide û? Ew ya îdîa wî ye. Ez wan ew ew şahidiya wan çû çû her û tearata saqeta çû. Şadeya wan bak şadeya wan di Ketiye çi de çû? Şadeya wan ketiye. Şadeya wan a bilê şadeya wan a di firotanê de ku di kirînê de mehediya jî ewî jî dibê kirîn ew jî dibê kirîn. Di vir de tearud heye. Feqet tearuda ew çelişkî di vir de heye. Hema çelişkiya di dana her duya de tune. Ew şadeyê bi danê didin. Piştî ku şadeyê bi danê didin, ev pere lazimê mêrikê ku mêrik tê, pere lazimê wî tê, gere vî pereyî bide. Îcar dibê kî qîle ne. Qîlekî gotiye, Efendim çawa Şahida da tearuda tearuda şahida di kirînê de heye, di pera de jî heye. Piştî ku di pera de jî hebe, feyehlîfu eleyhima, ew ê li ser semena yî son bixwe ta di wî ku son bixwe çûne ew semen jî wî derdikeve. Ê ku deqekî ez olan. Feyehlîfu eleyhima wê son bixwe li ser wî pereyî yanî ku pere nade ne wisa? Ay kî son nawe. Ê tearud, di vir de tearud heye û sond xwe nade. Di wir de tearud tune û lazimî tê pere bide. Çawa çêbe? Tam dibe ters. Mane ku ê ewel, qewlê ewel. Feya zemanî tearud ew kê daye. Tearud ku ew dibê min kiriye, ew dibê min kiriye. Her du şadeyî didin bi kirînê. Di vê kirînê de çelişkiya her duya heye. Ev kirîn bi sondxwarina mêrg ji ortê radibe. Feqet şadeya wan a ku pere me daye, me şahidin ku vî me vî pere daye te. Ew jî dibê me pere daye. Di vir de tearud tune. Her du mitefiqê di peredayînê de ne. Piştî ku her du mitefiqê di peredayînê, ev pere lazimê mêrik tê. Piştî ku pere lazimê mêrik tê, mêr gere vî pereyî bide. Îcar qîle neam. Qîlekî gotiye efendim tearud semenê de jî heye. Wexta ku hebe feyehlîfu aleyhima wê li ser semenî son bixwe, wê gavê ew jî rabe. Ê ez olan. Gorî qîlê rabe, gorî ewî ranabe. Ez olan. Ev eviya rabû sond xor ku nefirotiye. Ew carkî çêbû nefirotiye. Îcar çawa wê perestan dibe? Şad şadeyê dik perestan. Guru şad şadeyê da ku firotiye jî. Qedeşim tamam ez nava fam dikim Ê tamam. Kerem ke ez ê viya bipirsim. Min qala viya qeyd dibe ez ê eynî viya bavêjim. Kerem ke. Ez wan kerem ke. Û elel qur'etî ser ku qur'e kirin men xerecet lehu sullime ileyhi eşşeyu ew ê bê teslîmkirinê balê va tişt we îstereddel axeru semene. Ew ê evê a dinêka jî ew ê perê xwe bixwaze. Perê xwe qebûla teleba perê xwe bike. وعلى القرعة من خرجت له قرعة كرا دري سلم إليه شيء إليه شيء أو مال جرى ولدان واسترد الآخر ثمنه. Ew ê nika jî perê xwe qebûl telebe bike perê min. وعلى القسمة. Ê ez ona ev ya dibe reqîb ji çi re? Çawa bûye? Yanî em bibêjin ew kê wan demekî ew delîlê wan tearud tune tê de ne wisa? Delîlê wan de tearud tune. Delîlê wan herdu şahidê wan muaredetê nakin hev re. Ku muared. Ewana piştî ku ewa çêbû ew dibê şahid tîne dibê ku efendim min kiriye pere daye ê dibê şahid bê min kiriye min pere daye. Her du bûn wek hev. Tamam. Ku bûn wek hev du em ê qur'e bikin. Ev mal dê me ji hediya re jî bike. Tamam. Piştî ku şahid hene sonda wî beredaye. Tamam. Em ê bînin di navbeyna hev vî malî di navbeyna van hediyan ke em ê qur'e bikin. Para kê ke ev ê nekayê vê perê me. Perê xwe jê bistî. Men. Wa alel qismetî nekele îca ku teqsîm bikin. Men. Nekele alel li kullî minima nîsfu şey. Teqsîm kin her yekî ji wî xanî mesela nîvî wî xanî para wî ye nîvî para wî. Bi nîsfil ecrî bi nîvê pere. Bi nîsfi semenî. Wa alel ew ê bi nîsfi semenî. Ne war e. Ew ê nîvî îca nîvê dêka dîsa ji mêrik bisî. Erê. Helekî nîvê xwe dîsa bisî. Wa alel weqfî îca ku em dibêjin em ê mal bidine seknandinê yentezi'u şey'u we semenanî. Ew ê hem ew xanî û hem ew her perê hediya jî em ê ji wan bigirin minel xesmî we yuqefil cemî û ew bê tev bê destseknandin heta ku dûrim açin. Ê çawa yentezi'u şey'u we semenanî. Hem mal û hem ew fiyeta wî. Ew her du perê her duya jî. Minel xesm. Pere dane ye, şadê pere dane. Tamam. Ew ê ew pere jî ji mêrik bê stendinê û mê bidine seknandin heta ku belî. Tamam. Xweş. Kerem ke. Enî ev ya jî bide ser wê derê û paşê ji xwe re çawa dikî tu zanî. Erê erê ez ê viya pirsim ez ona. Kerem ke. Çawa dikî? Welew qale kullun minhuma kulê wahidekî ji wan her du meriva bi'tukehu bi keda we eqamehu min got kî min bi 10 kaxida firotiye te. Ewî jî got min bi ev qasî firotiye te û heceyî şahida re kir. Eyl beyîneteyni bîma qalahu bîma yekun. Wa talaba wa talaba bithemeneyn. Tam. Bi'tuke û bîkeza du mele. Dibê kî vî malî me firotiye te bi ev qasa du mele. Tamam. Bi'tuke û bîkeza wa eqama huma. Ev ya jî dilî rakir beyîneteyni bîma qalahu. Wa talaba bithemeneyni. Binê mal kî ye, xanî kî ye. Yek dibê min firotiye te bi deh kada, ê din jî dibê min firotiye te bi deh kada. Her du jî şahida dibin. Mene. Û her du jî dibê ka perê me bide. Mene. Em ê bine. Mene. Fe in ittehede tarîxuhuma ew jî dibê bêş nîsan, ew jî dibê bî nîsan. Mene. Tearedeta. Her du bûn çelişkiyê. Tamam. Feyehlifu ala qewli suqutî yemîneyn. Mene. Teareda tesaqeta îca wê gavê bû hukimsiz. Ku bû hukimsiz ew ê îca muddaeleyî son bixwe. Tamam. Yemîneyn. Tamam. Wela yelzemuhu şey'un mine's-semeneyn çimkî şahidê ku pere şahidê pera tune. Çûyî ku derê? Şahidê firotinê heye, şahidê pera tune. Û ev di firotinê de jî şahid hevdu çelişkîlî dikin. Çelişkîlî bû, hukimsiz bû. Hukimsiz bû, pere jî şahidê pera tune, pere lazim nake. Mane. Feyalifu ala qewli su'udi yemîneyn we ala l-qur'ati. We la yelzemu şey'un mine-semeneyn çimkî şahidê pera tune. Tamam. We ala l-qur'ati ser îca ku qur'e be. Tamam. Qewlê qur'ê, Men xerecet lehu ê qur'e jêr derkeve, qudiye lehu bi semenihi, ew bê hukimkirinê ji wî merivî re perê wî. Welil axerî tehlîful xesmî ala semenihi. Îca ê dinê ka wê gavê kare di efendim vat me qur'e kir para te kir. Ne wisa? Em ê tehlîf el xesmî ev ê dawaciyê partiyê dinê ka. Muddaa aleyhî. Ez daw ez û tu me me gotiye ku me vî xanî anêka ji me gotiye ku me firotiye te Elî. Tamam. Dengê min tê te. Tamam. Me hediye jî gotiye ku me firotiye Elî. Piştî ku me hediye jî me got me firotiye Elî. Ê me şadê me hediye jî ket bûn çelişkîlî. Me firotiye nîne me jê kiriye lo me çima firotiye me jê kiriye. Welew qale kul bi'tuke. Bi'tuke me firotiye te. Me firotiye kê me gotiye baba. Tamam me firotiye tamam. Me hediye jî gotiye ku me firotiye kê hema me got negotiye ku me pera Jê me firotêkê me pera girtiye meselesî tune ye. Şahid çelişkîlî ne, çelişkiya şahidiyê bey'e ra tê li gorî sukûtê, sukûta bey'ê çêdibe ku bey'ê saqit bû, semen jî radibe. Îca ku qur'e be, wê gavê em ê qur'e bikin, şahidê min jî dibê ku me firotiye, şahidê te jî dibê me firotiye. Tamam. Ê wê gavê eger ku me qur'e kir, firotan para min ke, wisa ye. Erê. Firotan para min ke, demek kî ew meriveyê para min ketibe, ew meriveyê pera bide min, çimkî firotan para min ketiye. Îca wê gavê ez karim dawa berê xwe bidim. Ê ev ku para te ket. Ê way divê welî Wa ala qur'ati men xerecet lehu qur'e ji kê derket, qudiye lehu bi temenî ê pere ji wî re bê dayînî, welîl axerî îca ku mesela para min ketiye ji te re îca tehlîfil xesmî ala temenîhî û alel qismetî. Tehlîfil xesmî ala temenî. Ew ê son bixwe li ser perê viya ku perê te neketiye kê. Ew ê ser viya son. Yanî ev ê ku ev ê ku jê re hatiye dan ha ne wisa? Ew ê ya ê qarşî ca ew ê bide son. Tamam tamam. Û elel qismetî ser em bigire teqsîm bikin bikîm nîvî. Lî kullî nîsfû semenîhî. Tamam. Nîvê semenê. Ev ê bike nîvî para wî nîvî para. Tamam. Ve keennehuma sanki her ya ba'ahu bi semeneyni muttefîqeyn ew muhtekimeyni. Tamam. Her ya firotêkê bi du semenê ya muttefiq ya muhtelif. Tamam. Ve alel weqfî ser qewlê weqfê yuxezul mebî'u ve semenanî mebî û semenan ew ê her du bêne girtinê ala wîzanî ma teqeddeme. Tamam. Ser wezna mayê ku derbas bû ve yuqeful cemî û ew ê tev bê sekinandin heta dawî berê. Belê. Tamam. Ve în îxtelefe tarîxuhuma, tarîx muttefiq be, eger tarîx degişik be, lezîmehu semenanî, lazimê ew jî dibe min firotî Elî, tu jî dibe firotî Elî, gere Elî du heqa bide. Çimka, çima? Li îmkanê cem'î, îmkana ku cem'iyetê dibe. Çima? Bi întîqalî. Muddaa. Bi întîqalî muddaa minel muşterî ilel bai'i sanî. Bi en yese'ehu ma beyne tarîxeyn. Yanî nava. Îmkanê cem'î bî. Nava her diya genîş e, dibe ku ji muddaa bi întîqalî muddaa minel muşterî. Bi întîqalî muddaa minel muşterî. Ilel bai'i sanî. Ê ku mesela binê te gotiye ku min firotiye Elî, dibe ku tiya ji Elî bi întîqalî muddaa minel muşterî ilel bai'i sanî çûbe bi bal bai'i sanî ve îca bai'i sanî canêka dabe. Yanî îmkana zemanekî wisa firê ye ku îmkana her duya jî rabû birin firot bin vî merivî heye loma ku lezîme semenanî çêdibe mele. Bi en yese'u ma beyne tarîxeynî, navbeyna her du tarîxa fire be, wisa zeman bike. Salkî du sal e, sê sal e mele. Min firotiye te, te jî firotiye wî û perê me her duya jî ketiye sitî. Mele. Pere natiye girtin ketiye sitî. Mele. Lî lezîme li îmkanî cemî bi întîqalî min el muşterî el bai'i sanî bi en yese'u ma beyne tarîxeynî ve keza yelzemu semenanî în etlaqna în etlaqeta ew în ew etlaqet eheduhuma ve errexetil axer. Dîsa du semen lazimê wî ne eger her du jî bê tarîx. Men. Ve ya yek tarîx yek jî bê tarîx bêje fîl asah. Çima? Li îmkanî li cem'ê. Dibe ku her duya jî firot be. Belê. Ve sanî as-sehe qarşî yeqûlû dibê kî bi tearrudî va. Erê. Ne were? Belê. Feyehlifu ala qewlî suqûtî yemîneynî. Men. Ser qewlê ku dibê tearada tesaqeta wê tu sonda bixwe. Belê. Wela yelzemû şey'un. Wela yelzemû şey'un mine's-semeneynî. Ve alel aqwalî selasetî ma teqeddem. Belê. Wela yelzemû şey'un mine's-semeneynî. Semen ji tişkî lazimî naya. Ne wisa? Çimkî şahid tune. Şahidê ku pere dayê danê. Şahid hene hene. Şahid heye mutleq e. Şahidê firotinê heye, şahidê pere danê tune. Dawa pera jî lê dike. Dawa dê me firotî, dawa pera lê dike. Belê, kerem kî. Ve alel aqwali selasetî ma teqeddeme, ser qewlê pêştinêka jî derbas dibîn ku Yanî ya weqf e ya teqsîm e. Belê. Hinka jî got teqsîm, hinka jî got qur'e. Belê, kerem kî. Em bela vana filitîn. Lê îcar were tişkî din ê belê. Welew mate an îbneynî, yek mir du kurî hebû. Mislimin ve nesranî. Tamam. Kurkî ew xiristiyan yek jî misilman. Belê. Feqale kullun minhuma mate ala dînî. Belê. Tedî kî di mîrasê de jî me got kî dîn degişik be ji mîrasê re engel. Mele. Tê ji te. Mele mele. Îca mêrkekî miriye du kurî ne, yek xiristiyan e yek jî misilman e û vî mêrikî jî miriye. Ka mêrik. Musulman miriye, Xristiyan miriye ku çawa miriye ê bê hitandin. Fe in urife ennehu kane nesraniyen, eger bav jî Xristiyan bûye, suddiqen nesranî, ew ê evê ku Xristiyan e ew ê ew gotina wî bê qebûlkirinê, ma ji Xristiyan. Biyemînihî, suddiqe biyemînihî. Lianne al-asle beqaun ala beqau fikrî tiştayî dewam ya heta mirin. Tamam. Fe în eqama beyîneteyni mutlaqeteyni. Tamam. Du şahidê mutlaq. Bîma qala. Tamam. Bîmayê kewtibî. Tamam. Vê gavê quddîmel muslimu ew ê şahidê musliman bê qebûl. Çima? Lienne ma'a beyînetî ziyadetu ilmîn, ziyada ilmiyetê bi şahidê musliman re heye we huwe întîqaluhu minen nesraniyetî, ku bavê wî ji xiristiyaniyê bûye musliman. Tamam. We in qeyyedet ihdahuma, eger ji her du şahida yekî qeyd kir. Em ê bêjin, îca me lê bide. In in exere kelamuhu. Ena, enne axire kelamî îslamûn. Enne axire kelamî îslamûn. Yekî şahidê yekî qew qeyd kir ku heyra ku bavê mêrî ye dawiya kelamê wî îslam bû. Tamam. Ve ekesetul axer û êdî jî ku wele mirî ye dawiya kelamê xiristiyanî bû. Mesela îca ekesetul axer û ke qewlî wekî gotina xiristiyana salî şû selase. Tamam. Yanî sisiyê sisiyê sê heba ye. Na na. Xweda evê sêemîn e. Wisa dibe. Yanî sisiyê sê heba ye. Wisa dibe. Sisiyê sê heba ne, sêemîn e, sêemîn. Evê sisiyê bi jimar e, evê sisiyê ya. Belê. Kerem ke. Ê sisiya ji sê heba ê sisiya ye. Tamam. Yanî Îsa, Meryem ê sisiya jî ew e. Yanî uç, uçun uçuncüsüdür ha. Tearedeta her du şahideyî kevin qarşî hev. Belê. Ve keza dîsa tearudun în qeyyedet beyînetun nesranî feqet êx nesranî tenê bije Ewa qeyd bike bêje salîs û selasetî. Tamam. Fe alel qewlî suqûtî tearada tesaqeta be yusaddequ nesranîyyu bi yemînî. Tamam. Ew ê nesranî son bixwe bê bavê min xiristiyan miriye em ê mal bidinê. Tamam. Fe alel qur'etî men xerecet qur'etuhu felehu etterîk. Em ê parî bikin, qur'e bikin, para kî ket jî bira. Tamam. Ve alel qismeti yuqsemu beynehum. Nisfen. Belê. Ve alel weqfi yuqefu. Xweş. Her. Yuqef. Tamam. Ve in lem yu'ref dînuhu. Belê. Dînê bavê nate fam. Tamam. Ve eqame kullun minhum beyineten ennehu mate ala dînihi. Ha. Mêrik miriye, du kurî ne, yek xiristiyan e, yek yahûdî ye. Û ne belî ye ku mêrik xiristiyan miriye yahûd musulman miriye. Û her yekî dibê ser dînê min miriye, tearede. Tamam. Etleqeta ew qeyyedeta. Tamam. Çi her du şahidê wan mutleq bibêjin, çi muqeyyed bibêjin. Tamam. Bi mîsî ma dukîre, bi mîsê ma yê ku hat dukîre. Ew qeyyede beyînetun nesranî feqet yan ê nesranî muqeyyed dike, fe fî ma teqeddeme alel aqwalil arba. Erê ew çar qewl, belê. Ev çar qewla tê da carî dibe. Belê. Yanî tearedeta we ya xwe de Qur'e ya qur'e bû ya teqsîm bû belê ya Ya suqût. qur'e bû ya teqsîm bû ya yuxef. Belê. Welew mate nesraniyun an ibneyni muslimeyn muslimin we nesraniyun. Belê. Yekî mir, mir du kurê wî. An îbneynî muslimîn ve nesranîyîn, ku du kurî hebû, yek jê musliman bû, yek jê xiristiyan bû. Belê. Feqale l-muslimu, ê musliman got, Eslemtu ba'de mewtî. Erê. Got, erê tamam, ez ana musliman bûm, ema piştî ku bavê min mirî ez musliman bûm. Yanî demekî wexta ku bavê min mirî ez musliman nîbûm, me malî wî ji min re hêj. Erê. Fel mîratû beynen, mîrat navbeyna me ne. Gotî ez jî wê gavê xiristiyan bûm. Tamam. Ve qale nesranî û xiristiyan got bel qeblehu, got berî ku bavo bime tu misilman. Fela terîsû, tu mîratê jê nasînî, suddiqel muslimû bi yemînî. Ha. Çima? Li'enne el-asle beqahu ala dînî, ser dînê wî xwe yê kem maye. Bele. Ve în eqamahuma, eger ê her du sebî, ê xiristiyan ê ya musilman her du delîl şahid rakin, ey beyînetanî bîma qalahu. Bîma qalahu. Ew şahid rakin ku, he? Bîma qalahu, e. Her yê tiştê ku ê musilman got bavo min miriye ez xiristiyan bûme, ev ê xiristiyan jî got bavo min miriye tu musilman bûyî. Tamam. Quddime el-nesranî û ev ê nesranî got nayê bê qebûl. Çima? Li'enne ma'a beyinetihi ziyadetu ilmin bil-intiqali ilel-islami qewle mewtil ebi. Tamam. Çimkî bi şahidê xiristiyanê re di ziyada nas ilmiyeta ku bavê wan, birayê wan ji xiristiyaniyê neqil biye bal îslamiyê ve berî mirina bavê. Xweş be. Feye naqiletun wel uxra musteshebetun li dînî. Ev ya neqil dike. Feye evê beyîne hanê. Belê naqiletun beyîne. Naqiletun wel uxra. Feye şahidê ê xiristiyan naqiletun. Neqlê dike kî evî mêrkî anîka bavê wexta ku miriye ji xiristiyaniyê misilman bûye. Erê. Evê ewil jî ê şadeyê ewil musteshebet ê misilman goya ku misilman bûye ew jî musahebeta berê ye. Yê ku berê xiristiyan bûye musahebeta xiristiyaniya wî şadetiya wî qebûl. Belê. Felew îttefeqa ala îslamî îbnî fî Remedan. Belê. Bavê wan miriye lawkê xiristiyan yek misilman e kurd di Remedanê de misilman bûye. Erê. Ve qalel muslimu, ê mislimanê ku di Remezanê de misliman bûye, matel ebu fî Şe'ban. Dibêje bavê min Şe'banê de miriye, ez jî Remezanê de misliman bûme, wexta ku ew miriye ez misliman nîbûme. Erê. Ve qalel nesranîyu fî Şewal. Yanî matel ebu fî Şewal. Matel. Piştî Remezanê misliman bûye. Ne di Remezanê de misliman bûye. Tamam. Na na. Çimkî qe nesranî û. Şewal yanî ew matel ebu fî şewal ha. Felew îttefeqa ala îslamil îbnî fî Remezan. Yanî her du jî divên Remezanê de. Qal Muslim ê misliman ku matel ebu fî Şe'ban ve qale nesranî matel ebu fî Şewal. Tamam. Sudiqa nesranî. Xweş. Tamam. Ew ê nesranî bê qebûl kir. Çima? Li'enne el-asle beqa'ul heyatî ne mirin. Belê. Ve tuqeddemu beyînetul muslimi ala beyînetihî, ser beyînê xiristiyanê îza eqamahuma bima qalahu. Wexta ku îqama beyîna bikin bi xeberdan bi sozê xwe, ew ê gavê gotina mislimanê qebûl bibe. Şadê ê mislimanê qebûl. Çima? Li'enna şadê mislimanê naqîletun minel heyatî ilel mewt. Ew neqla şahidê ya wan ku ji mirinê çiye bal ji saxiyê çiye bal mirinê va. Ji heyatê çiye bal mewtê va. E. Wel uxra ê xiristiyanê mustesîbetun li heyatî dewama heyatê ye, ev ê neqlê ew da. Ziyada ilmê dihate daye belê. Welew mate an ebeweyni kafireyni ve îbneyni muslimeyni. Tamam. Mêrikekî me dê bavê kafir du kurê wî musliman. Feqale kullu min el ferîqeyni mate ala dînî. Dê bava ku xiristiyan miriye, lawa jî ku bavê me musliman miriye. Sudiqel ebewanî bil yemînî. Çima? Li'enne l-welede mehkûmun bi kufrihî fil îbtîdaî tebe'an leha. Tab'eta dê bavê re ewilî ew lawcî kafir ola wan qebûl kir. Feyusteshebu musahebeta kufrê dewam e heta yu'leme xîlafû. Rast. Heta ku bê famkirinê ku xîlafa. Ev ya qaîdê usûlê ye. Seyda tu zanî ji xwe qaîdê usûlê ya. Yanê el eşyau. يدوم على ما كان عليه حتى يقوم شاهد على خلافه. بله. وفي قول يوقف الأمر حتى يتبين. بله. أو يصطلحون. هنگاش صبر طبعا. من يوقف الأمر حتى يتبين، يوقف الأمر حتى يصطلح. تمام وش والتبعية تزول بالبلوغ. تبعية مبالغ بنا راتب تبعية بابت شوازنا يعني تبريكوكي بمتابعة بابي أم حكم بكن كي كلاوي مليا خرسيان مليا. إذا أبيات بك أفن تبعية حتى بالغويني شو تبعيتنا ديال باصاليوية. أي راست من وفي وجه يصدق اليمناني يعني من يمين كما لأن ظاهر الدار الإسلام. من ولو شهد بينة أنه أعتق في مرضه سالما. من إبريج قد يأتي شيء مسألة كدنيا. يعني اگر شهادة دا كد من نخوشينا خدا نابك عبد كلك ويا عبدك ويا نابي سالم ويا. يعني وأخرى شهادة كدن أنه أعتق غانما. سالما نكر غانما آزاكرية. يعني وكل واحد منهما شو سالم شو غانم ثلث مالي. أوه سيقة مالي. يعني هر بهم عندنا ناصر يا أو يا أو. تمام. çünkü ثلث مالي بقن يكفي. يعني فإن اختلف تاريخ للبينتين تاريخ البينتين تجيشك قدم الأسبق تاريخ. تمام. تمام. كي جبري تاريخ يكي نيسان آيكي جي أفندم قلان أذي نيسان آدم. وإن اتحد التاريخ أخرى عليه أم القرآن. تمام. وإن أطلقتا أو أحدهما أجي يكي مطلق ويا يكي تاريخ ليكو قيل يقرع بينهما أم القرعين. تمام. اقتصر عليه البغوي لسر قرعين. تمام. وقيل في قول إذا قلت قول كده يعتق من كل نصف. هو وصل. بلى. ذكره جماعة من مجوي جماعة الإمام. إمام أبو حرمين. تمام. قلت أبو نووي بشيكي المذهب يعتق من كل نصف الذي هو أحد القولين. يعني يكي نيبي ويجمع قول أو كما في الروضة كأصلها من غير تصريح بترجيح. تمام. بتصريح الترجيح يكي نيبي والله أعلم. جامعا بين البينتين يمهل شهادة بجنة. هذا دليل بلى. شهادة بلى. ولو شهد أجنبيان الشهادة غريب أنه أوصى بعتق سالمين وهو عتق السالم ثلث ثلث مالي. نعم. أي من ثلث مالي ثلث مالي وسط كلك بلا سالم عذابه. تمام. ووارثاني دحبي أجنبي دحبي وارثي جائزان أنه رجع عن ذلك. ووارثان حائزانية. حائزان بله. دو وارث حائز مال يعني كر. مال تبي دقرن. دقيق بن حائز دقيق بن حائز متحب كر بن حائز. تمام. أنه رجع عن ذلك. تمام. سالم بقرية ورضي بعتق غانمين. ووصى بعتق غانمين. ووصى بعتق غانمين. وهو غانم ثلثه. تمام. ثبت أي الوصية لغانم. تمام. تمام. دون سالمين. تمام. وارتفعت التهمة في الشهادة تهمة الشهادة أو تهمة ربك بالرجوع. بالرجوع. بذكر بدل يساوي. بدل يساوي سالم. Yani way dibêjin ji xanimê rucuê kiriye bal salimê bal xanimê xwe bel. Tamam. فإن كان الوارثان فاسقين. Tamam. لم يثبت الرجوع فيعتق سالم بشهادة الأجنبي. Ben. ومن غانم ثلث ماله. Ben. أي موصي أي قدر ثلث مالي بعد السالمين بإقرار الوارثين. Ewe min ghanimin etapsa kubesine. أقول كي فإن كان الوارثان فاسقين لم يثبت الرجوع فيعتق سالما بشهادة الأجنبي. Ecnebiyeteyn, ecnebiyeyn. Ben. أجنبيين. Tamam. فيعتق سالما بشهادة الأجنبيين. ومن غانمي جي غانمي جي أذاكرني. Hı. ثلث مالي ثلث مالي مال موصي أي الموصي أي قدر ثلث مقدار ثلث مالي بعد سالمين بشي سالم دا ما سالم جي درخص. Hı. Tamam mı? E, ما سالم أذاكر شادية أي غايب. Tamam. غايب أجنبية. Tamam. İlla bes ghanım ki ghanım evana ki ev sabibi gotin ki efendim bavê me vasiyet kiye ji bo salim ra. E. Ji bo ghanım ra. Yani salim vegeriye bal ghanim ba bele. Ha. Zaten piştî ku zarû fasık bin bi şadeya ecnebiya salim otomatikman azad dibe. Hı. O bu vasiyeta ku zarûkî din vasiyet kiye efendim ji wî vegeriye gotiye ghanım Hı. biraz şeyeka malê min ew be. Hı. و halbuki şeyeka malê wî salim bû. Êca ev malê wan ê ku ket êtkeve destê van her du biraya. E. Seyeka wiya jî carê seyeka wiya ew ê bê salim bê azad. Seyeka. Oo. Oo. Ev iqrar el-variseyni ellezî tadammenethu şehadethu ma şehadeya her du sebî lehu ji ghanim ra ve ve sülüsahu tamam mı? Ev sülüsa male. Ev sülüsa yani sesiya dudoyu. Hı. Ve kana salimen وكأن سالما هلا وكأن. وكأن سالما هلك أو غسل من التل. Hı. Sanki salim wekî ku qet tune be Vefat kirme. ve ya ku ji telkî ew perek pê tê salim tê pê tê azad kir. Wekî ku ya tune be ya ku ji telkî hinka bi zorê ji wan ser. Ben. ولو كان الوارثان غير حائزين مثلا تحب قيسا Tamam. ويا قيسية Tamam. عتق من غانم غانم جي قدر الثلث حصته مقدار سيكا para Her diyan. هد هدي واني كنا نحائز. Seyeka mal ica hanım peti azad kir. سيكا para. E. Esabakum Allahu khairan kesira.